an shnámh ní ra man anma éan chuirsan isce go dtí thart a gábhlíonn go leabhain. So hasam me le báisín isce marad sa chiisnach chun ma éan isteachán agus a siad amach le cleachta. Tá barbre I duna éachta agus í a shnámh an tSunda. A shnámh is Inis Meáin go Inis Mór, ní chulagan a bhechan anna dhéanana. Tá túfas trína le gceist agus caithe tú a bheith ná de chluigeann na chuirsís agus gan bheith cuiinú ar rud be ach an shnámh a dhéanana. So is mise barbre ní gan éile I Rinne agus tá má dína shnámh Wa Inis Meáin trá teach go Inis Mór Port A trasna tSunda a Dr. tSunda Bhíora ara nó Gregory Sand le airgid a bhhailú le haid ba tarthala I an Árainn. Is clánaí éascach mé bhí me heidig éascach agus bhí beirt dearlam agus dearfurlam a géascach. Is Inis Mór Árainn mé ó hús agus tuigeann muid mar Ilaní I lug sílam chotáhachtach agus tá ba tarthala go muintir I an Árainn. Go maisteach gar an tála agus be sin an líam síisteach agus sin be sin an shnámhisteach lábhail agad an tála agus sin cúneallar tíir te. Yeah. Tábhair trá a bheith trasla bhfuil sin acht a bheith a de barbre bheith sin an shnámh mála tin into the dáile an sula gníir sin a pantaid Tá haid a go PC cian an kilometer le bhí gceist a shnámh a tá gráil hoppa bhuiáid agus chun an ránt. Hi, Padder, come chip, Padder. Oh, Padder, shoot. Oh, don't some mod. Don't let us know what Padder. It's a pretty hit like of the spam. Tá má ansásta go sé dínta. Bhí bagad be go bhhairg an ir se rohanna, bhí sé rééisint a ciún. Tháinig daoine amach in Inis Meáin agus bhí daoine seo ag an trán seo. Birthday bhí sé sinínta a daoine ag cealagus an takeíocht spáins gon Árainn an Árainn. Na bhí me stábh me míúid Árainn an Árainn agus go háirí freisin stoi is buine a bhása mar a bothú dragotí fearr a síos na blianta.